jotono lamsok phiu hanai ani YouTube channel lo angke nai tongdit ani blog je paya sak matma khainai rok nuk tongnai ta bo khang khe ang ma khang sujan hi phai men do an ma khang tum hai me ka hai pimpa la ko ma phai han bangai khai nei ta bo bai be kli phai lai jang lai plang kha ban do ban ta ma khang suja wai phano khan ram hai ang jo jan nai kom khang hai am ba bai bi sa ge do kisa ang khai jak tong phro ani uklogo bai nuk sak tongye de tei simpra hai chona langmani na dress ro brika hama sibo real nuk ha ke te brika ham bai boma anno video sagi tonga jal ham ba sawi akono sak tongja jau langka help khai bo anno phun bukha basik kan ha bari bekan ha bukha bekan ha si bai ni ta khai jang na bakam khang dong tong ko song ke pas khai jan ko pasta ta mar ko ka se ja ka jang man mar ko se ja pa ya ka ba man nang bai phai ang ben siu bo ta hai ro bahai ba palar sa sang na siya ka bisi bai hingke sija jai he sai tongja jala ha do bo mahai pala ro go sepak phaya kho putta hingke asung nog ni rok ongkha thaya hingke asuk bo mahai ro go bo khai je ta bai sepak hingke siya hingke ang bai phai lai oi bo waisa mor ko phuya koi thangai le hinde sungai se sakani blog na khen rok sinai he de se nai tong nai rok to hingke ke bo waisa bahai ro bo phaya hingke ba ang siya hi sai tongja jau bai hingke wa sok nai jara umrok khai to nai ga asuk ba siya gja rok no homawo haipani je khaini si bo si siu to boro moja haya negative rok ta wa sok lai di hingke ang bo siya no sakang ke aste aste sima to siu ha ke tong hin to siu bo siu ang bo siu do haipa ma haro khai jak lai ta wa se pan ke ke phaite khlai ani mane musuk pai ham ta bunyo bu nuga kumu hingke bakhlai nya nyang bai ang khlai mani tak no first time khlai mani ta ke tama ro phul ha bano ma khang ron jak tra ang ske tai jak rang ma se ko nya tong ma se ta khaini aram ke khlai rang mani na ji problem bono si khai jak ke training khai jak ke ba ma khang rok tong thok ngi tong go ta bo khang ke ma khang rok suwi ya kong wi polak ni polak tha su do polak ni polak tha suwi bo hai borom rok se tong phi ha ta bo khang ke na ang na jak khak ti monok sima tong si mo ko lo phyo go mo jung mani ang ka dak mo ko ma ya sa lo go do pha ro go ke acha mo ko phyo go sima tong go ke ta ke borom rok se wi ma khang clean khlai tong hatta an ma khang dak di rok ki sa tong do ke botron ka ha ke bo borom rok se ka tong hatta ke wai ban bang ase ke kos to khai jau na di bo bus kos to khai ba sa video sa kong jau sara sa tong ke ba so sara sa tong ke ba sa wi sak phiu khai tong jau bai no pham bai ano aso kos to ke video rok sak man bang gai je ang mane bokok nai tong jau chagra di ke sagai tong ang hoya ba solo ke bon bo sak jau bo sasi ta bo khinke hai te alka cream rok to maro phul kha ang to silia se khinke ta bo ke to maro no phul tong phila hai nyam borom rok sewi ya kongwei phul tong ja phila hatta no phuli mukhang rok thanda angu mukhang aram nang hakko ta kachang ke khin ro khai mu so ke khai jak pai bai di paksa busu to hote na nang ya se hai ro na hi hobai te na je nang ya to nang ya je khai jak mu sung na ge khai jak pai ma wo ro dogan no hina di mane ro thung dong ro makeup ro khai na mo pandani ro khai na makha hingkete haba upati thangnai ro hingke khai makha bikini ro thangnai ke ro khai jagi thang makha ta thung mani ma tho or jaga sigla sajang na hingke na or jaga ni je nantia phor pera jak tong de bono thung phola nai di bai nyom bosana mani boni pink color dress bel nang kas brika ha kas nuk jak siuna nerla hanjak bai de salan bai no bri nai tho nuk jaga sibo
video asuk jak thaya to bo hai ban bono chai thon bo bo yang uyung sagui tonga jau bai cameraman hala ha sagan hes kereng mo wacha pa sagi ano nai nai bo ba ki thik saga sereng lang mas ta sa sidi angle rengjak la hata bono jaga ni pas khan porde tang tong mano thu bono porsa ka phul han tang bo ros nai jak liya sa si hanyu abrang hai mo kumus ma to ham ba ba sa wacha sis nai jak pheliya ki ba bo hai hu ya kro hai makhang so phiu makhang cream rok phulei thlai phiu khe ta ke ri rok nawi tui ba khe thanda ke hui ro philang kata hanke porsa phul phinai hi bo hai khulok tong phiu Tiene 11 টাকা ছিল 1 টাকা রাখছে না করে তো লাগবে না আইবো আনতে নাই অনেক সময় রাখে না অনেক সময় তো আবার ইয়ে করে বুঝছো না সবাই তো আর একরকম জায়গা উঠতে বেজার দরকার নাই অনলাইনে দিয়ে রে অনলাইনে দিয়ে লাই আর ওই জায়গা একটি হাল লাগে মানে টাকা কত টাকার বেশি কোনো ইয়ে করুন না কিটা রিটার্ন দিছি কয়েকটা টাকা ঢুকছে কিন্তু এটার ভিতরে আইতাছে না কেওয়াইসি জমা দিতে গো মনে হয় জমা দি মেসেজ আইতাছে tabo kungke bile paile hanai khaka manchi do kadungma sima tong ada gonta hai rok sima tong ma sudurke chumani kadungma angle dukjal ha ko moko musma ta moko tong thamai si do ke ba moko mo rok sima tong si ke ba tabo mo green color no phul bale ha hanke bun hol ha ke pai jak ha ta hai pen ko ma ke sima tong kram ma khang so tong jak trung akra ang ta no phul jak pai be si basa wis nai kia bahai engkha hi ba sondo jak tong ke ba aina basa nyai hema si bo thai ke nuk pai che che ta ba ko ra para la hata mo he phulei ram para la ha ke no umun hai te se ka ha ke tui mi si bui bo hu hu ro ta amokol phyogu sumani ta sa de mukum tong mo ya ke mokol bai cha ro phyogu nai ma tong ada gon tar mukum ma tong ke muk tri phai pe ne de ba cha mokri thang pal hang ke basa smusu yang bele nang ba sara sa kam mokol phio go sma tong go tabo khun ke bele no o ke khrang kala ke phul jang no pura saka koi hata saka koi ei pal ha ada gonta ma tong go asu ke dong ma mok moi ma tong kos tong lang mani ta sa stan kos tong jala tabo ke bele pai te la ha makhang tom hai kaisa sondo jang ma ron jai makhai ke ba ke tai thok sal hata ke bai be kin ithangai dugan no sungarok nai bui thang asne no go sungarok na lai tong hata as ke ding lai la sang mo phai mani 11 ta de tang mani ta bo ke ba ba sal hata ona buni de ক্যামেরা সাত 40 এডি 50 তিনি একদম বাইক করে শীত মায়া তা সাফাই প্রবো পাসাই থাকে রোবে থাং প্রো পাসাই থাং মা থাং যাও না তুমি বাসা লাই সা পাই বাসা মানে পুলিশ হেল্প খাই গেলাম পুলিশ কি সালে পুষি হয় না পাই হেল্প খাই বলো বাইও জায়গা রাখলাম ko ba nhà cả hả nhưng mà long vừa bên này nó ra phải pas dari casa pas lo sin mai ya saga na hi rok mai kan thang lo ko ta uri tu thang na hitu besi ras ma thai ya lo sengdi ta bo sa su ku su sengdi di bokalai phai de tu mo sengdi
yani phai bazar ni phai nogo phai hata hingke baba magulo thangya khoba hi nokni tokla kotorma tongma no tangla hata boni bata hi bono berai rok phai bo berai paikhe chana hi hoitongmani bo phai hangke taboksi magulo bo phai hangke bo khana thangsinai hai hi tokla tangsa rwi hosinai amase chai chama hayamai paijak cha thaya kwtui no kaisa cha mui kotor khe mungsa chaya kwtui rok no chatemani naite tija fano chip rok je kwtui samung nangya no chamani kwtui rok mui rok hingke bole mui kotor rok mungsa no chatui ah baji kaisa si chao abo beram bwtui rok song hagese chaya mungsa no mui chama hayama khe tini ni vlog hingke asike pai sinai jotono bye bye.